Restocking on freebies. So pretty. TikTok terserah deh ya. Lu mau naikin video gue, salah. Konten gue, enggak, terserah. Gue nggak akan menyerah. Gue bakal tetep bikin tuh video, salah. Tuh konten-konten setiap hari. Biar bakal muncul lagi yang namanya 60k, 100k. 50k aja gue udah bersyukur. Enggak sih, sebenarnya gue bukan mempermasalahkan itu ya. Nih, lu bikin gue terbang di angka 1000 ke 5000. Banyak tuh yang like, yang nonton juga. Pas udah 5000 yang nonton, atau 4000 deh, langsung lu stopin video gue di FYP orang-orang. Jadi yang nonton cuma 4000-an. Gue nih jualan iya. Jadi tolonglah, tolong banget video-video gue yang apalagi yang jualan tuh dinaikin. Dadah. If your video is exactly 7 seconds long, you show up on people's For You page. Did it work? Let me know. Hai, yuk packing freebies buat next restock yang bakal datang. Jadi ini tuh box freebiesnya isinya udah mau habis, jadi aku mau ngisi lagi. Ini permennya, ada permen Yupi, sama ada permen Milk kita. Nah ini tuh plastik buat packingnya. Jadi aku tuh selalu ngasih 2 jenis permen di dalam satu pack freebiesnya. Dan jangan lupa maskot kita Daichi sticker. Dan juga ada Suga stiker. Nah, jadi ada 2 permen dan 2 stiker di sini. Yuk, kita isi boxnya dengan freebies-freebiesnya. Oh ya, menurut kalian ini freebiesnya udah oke atau kalian lebih prefer banyak stiker atau photocard gitu daripada permen kayak gini? Please komen ya, kalian lebih suka kayak apa. Thank you.